Che angirũkuéra, mba'éichapa ko árape ajapose pendive ñoquis de papa con solo 4 ingredientes. Ñaipurúta 1 kilo de papa, 200 gramos o menos de harina común, una cucharadita de sal ha peteĩ ryguasu rupi'a. Jarekóramo papel aluminio, ñamoĩta la ñande papa uno a uno la papel aluminio-pe. Péicha katu la che papa añuãmbaitéma papel aluminio-pe ha ko'ág̃a amoingéta horno-pe, 250 grados por aproximadamente 30 minutos. Péicha la che papa osẽta isekove ha ndaipurumo'ãi heta la harina. Después de 40 minutos remañamíta ñande papa oĩmbaitéma hakúre va'erã, ñaguantaimíta va'erã ajépa jaipe'a chugui la ipirekue. Jajokapaite, ñambopure porã. Amoĩma chupe la ryguasu rupi'a, ha ko'ág̃a la juky jaitéta chupe. Ha mbeguekatúpe la ñande harina ñambojehe'áta jahávo. Péicha ambojehe'áta ahávo la harínare. Oĩmbáta la ñande harina. Péicha katu jambojehe'apáma ko'ág̃a che pópe añepyrũta ambojehe'a la kuimirõ. Ñañeha'ãmbaite ani jakái, pero hakúrõ osẽ porãvéta ñande upe rire ñamoingéta pe heladera-pe. Ajáta taho'ysãimi ha upéi katu amoingéta heladera-pe. Ajáta peteĩ 20 minuto upépe taho'ysã, upéi katu jajapo hag̃ua la ñane ñoquis. Media hora rire pe heladera-pe péicha hatã'i asy opyta ho'ysã porãma, ko'ág̃a ñañepyrũta ñamba'apo hese. Esta michĩmi harina ko'ápe añoja. Eso. Katu. Ha péicha. Péicha katu heta porãma ajapo ahávo ha ko'ág̃a katu oñepyrũta ajapo la tenedor-pe ajépa. Ajopymíta, aboleáta ha oĩma la ñoquis. Péichante jajopymi péicha ha osẽma ñande la ñande ñoquis. Ani jajopy hatãiterei avei. Péicha katu la ñoquis oĩmbaitéma, che angerukuéra amoĩ chupe harina. Péicha ani ojapa ojohe. Oĩma chupe la aceite, ko'ág̃a la juky. Opupúma la ñande y, ko'ág̃a atu aitýta ha oĩ chupe la ñoquis mbeguekatúpe. Péicha opu'ã'ía porque ja oĩmbáma hína mbeguekatúpe, ag̃aite opu'ãmbáta ha upépe ñanohẽmbáta la ñande ñoquiskuéra, péicha opu'ã oho péichava. Listo la ñande ñoquiskuéra, péa katu osẽ heta porã ñandéve. Ha ko'ág̃a katu ambojeguáta katu pemoĩ salsa blanca, salsa roja, pende gustoitépema. Livianito asy, porque oguerekove hína papa que la harina. Iporãiterei.